Kalkalava mai lau Samoa Entertainment TV. Mai pia. Ai tatu tumu ole ne yaso usi mai fafonga. Ele se fasalang fa fal pui pui le tina talavo yasu sana la vea la o sa fotu matua uta. Ile umane ai ona lawo lo na fasalanga ile sfrai le sfulu ono yuni lu olu tolu. E na ole lua tau sanga e nofo va ai. Ole tina yasu sana na moli ele fasioti tangata pa ivalea. Ina ua mali waila na tamateine sutol tau sanga na tau se ai le maana ia tongia. Ole tau sanga na te anea te sema lua ole lua na te waile tino maliu anita sutolu tau sanga ile ainga o lona tama i toa mauta. Ole ainga le sa muli mawina ai ele tama matua lona va aia peo sa wanga fa awa we lana whanau ia lato whanau. Peita ina apa atu ia ilto manga moepo po ngā tia ina walongo tala il whalavelave lea ma toe au mai whaatasia ile ainga. E alai wha ma whanwhananga o le tinga o le oti ai maise o afianga po manu a mai whale na fua mai ai. Sa no le prestene o to manga sili niuli na jang. E amana ia tele le to manga langona ma mawhau ai o afianga fo i o le tino le tangata. Mai sa wanga e mautinoa lava a afianga o langona ma le mawhau o le tina ya Susana. Ile to e sea whaafua se iai o siana tama. Ai maise le whaamtalanga Susana o lana tama lava lea. E fsosani ia te ia le wha taungo ta wia mai whango ta ngā lona tama. E to tongia ia la toa o ngā matausia i le ainga. Le valu se lau, fitu valu fitu wha, valu o fitu valu fitu wha mana tua. E valu awai so se maftianga, e pei o na sau noa sili niu. E lua tau sanga wa avel wha amsinonga le tina ia Susana Lavea, o sa fotu matua mua e wha anofo wa ai, a to ai matu unga wa avatu iai. Inisi o tala, watoe ina mai anganwe nga whaalilea o le vaenga e tau nuu iai mai whaafua sei ma mai tau sa bali i le whale mai tuai mutotua. Il whaamtalanga aloa ia mai le pulenga o le soifua maloloina o ta uai le taati ai nei o lana fuafuanga mō ngā luenga whaalilea e ta i tau sanga mawhai le whale mai atoa lava o le tupua tamsese mea ole i mototua. Watoe toe ina mai altoe whaalilea o le outpatient i le whale tuai ma toe whaase atu lo iai le wa ai o ngase tau sa wali mwhaalawalawa whaafu sei. Peita il whalma i fōu, i whaatino ai le au nanga o ta uailunga. I le whaamtalanga whaalawa i tele lava lea malimtanga luenga o le soifua maloloina. I le whalma i fōu le whaatino ai le au nanga o ta uailunga. E na o nai ngā luenga whaale leia lava o lo mwhai na whaatino iai, mō le teimine ina ia whaawa waipea le au nanga. O ta ua fo il whaamtalanga mai le pulenga, ua sili el se fulu tau sanga le matua o le whalmai u whaasolo foi o na le toe maua mea e whaale le iai mea whai ngā ruenga e pe o le lifi lo na winga e toe sui a toa lava. Ai o le tomai e whaatino ai nise o ngā ruenga e le maua i Samoa e au mai fafo. O le e malulu le alua i neil whalmai a toa lava wafu ai le tutulu e le mawhai o na whaatontonu e alua i na o se vaenga o na e tasi lava le vaenga e whaatonu mai ai lo na winga e tāpuni le whalmai atua ai whai ngā ruenga whaleleia. O mea tō tino le whalmai wale toe whaongaina e lau atu i le lotoa le malo i vai mea mō le toe whaleleia e tu sai mata i ala le malo. O ngā ruenga whaatino lava nā o sa uma. O iai fo i le fufuanga mō moenga la popoa ma anangatai whetaui ma le vaenga ma mawha o lo whaatali. Ai ono o iai lava moenga mō le teiminei e pei foi o na whaonga ai i le vai tau wha mai pisi. Vanga nai nisi o moenga o whale tonu, o lu i tau lava nā o sa uma, o le whae te tenga o mea whale, e pei o moenga whaitele o le whale mai. O lo o tua ia, e le whaamtalanga aloa ia al pulenga o le soifua maloloina, whaape o le whaatamala, ma le whae te o isi tangata, wa whae nai moenga ma whalta ele, pei tai. O lo o moni mawina e tātou talafou, le papa o le sila fia o le au whai ngā ruenga na whaia le mama o le sink, i to tonu le isi potu ai olo o iai tātou talafou. E tasi le sink, ai to tonu ali ino atu e whai. E umane lava e le ai se swinga. Ai ua ova atu le mafia fia o le kulu uli na punuki ai le vaenga lea le mama o le sink. O i tu ainga whaale tonu na ato ai ma le peo paipa. Whaale tonu falta ele, e le o se mea fau nei pe ono tātou muli mawina. Mai le whainga malo taluai le minister soifua malo loina na iai. Na ia moli mawina fo i wala awe longo atu i whaale tonu falta ele. Ai le whaamtalanga alo ia lea le pulenga o mtanga luenga soifua maloloina. Mo le whaititia o a fianga o mea tō tino le whalmai
Wola tau whai aini sā, i le au whai o tangata asiasi, le aini ta maiti e whaatanga, le aini tau mawhai avatu le whale, to e tasi le tau simai. E luas fultolu au ta alo Samoa le fuafua ta pena mo ta alonga le Pasifika lua orua tolu e whai e Solomona, i le aso se fulu iwa o se tema, i le aso lua o te sema lua olo tolu. E au fiai le au ta alo o fisa whai a o ngā pule o au mafo mai, peitai. O tā penanga e au fiai le filina o le au ta alo, e whai masui o le team Samoa mo le wha moe moe. O le isile nā sao le Samoa Games lua orua tolu, ua whaala wilo ai au ta alo mai whaala poptonga e whai ngō fie ai, o na mata i tū vaenga o ta alonga, ai o tangata ta alo, e whaale leia ni vaenga o mana o mia. Ai le o tuua i lalot, ia tūlanga manuia na iai ia taunu unga le Samoa Games lua orua tolu. Ua whaaftai e whaapito ai el pūlenga, au ta alo umai luas fulua sa awai. Athletics, badminton, basketball, boxing, cricket, cycling, football, golf, hockey, lakapi, rugby league, netipolo, wa'awhaila, au whanawhana, tenisi, taekwondo, tack, tenisi, touch, triathlon, volleyball, au sisi. Ai o whaia onga ma ofisa o ainga na moli mawina le malanga mai e tunu umamau e ta alo. Whaftai fu el pūlenga le Samoa Games lu olua tolu wa ana paanga umalava na langolangoina le atina e o ta alonga i le tunu. O mātua o wō ma ainga ai o tangata ta alo ta ito tasi. A wai le tupu le Samoa Games lu olua tolu e ana le ai lau tauso soane pe on whailoa le li ta i o ta pinanga le sunga le chef de mission le i ata wale sa Jerry. O ia fo yo le angafa ma le au masi i ato Samoa i ta alonga le Pasifika lu olua tolu i Solomona i le whai ungol tausanga nei. E tasi ma le balu miliona se tino i tupe o whapenao na whaaunu i nai le tangi. Se tasi o tamali i pa se tasi fo i o whai bisnisi longa i o tātunu. Le fionga mawala i vao pa te le sio pera him. E whaasanga i nisi o matanga i lunga se wha ale malo. E tusa i ma le lea me tonu. E pei ona whaalia i le nei fo i an tamali. O le visol lo i sili. O le matanga luenga o leo leo. Komsino sulu whainga. Fa pe foi mtanga wenga le pale mia ma le kapineta mtanga wenga ia fa o lo fa tu ia ile ne tangi e se pepo fa mtalanga o le ne tangi na mafua ona o se tangi sa fa penana tu inatu ile fioma ma wala pa pa te le sio pera hi mi lumo le fa msnonga ona o se fe se inga fo ma se tasi fe o tamali il tutongu la po la to wa fioma le fioma ya ma wala pa se yuli pepe o le sui komsina o le matanga wenga o su whainga. Pita iane i te whina ngano o le fwoi tamandi ua whapenao na whaamolo au atu la matangi ma le ai fwoi ni mōrianga. Ia etu sai mana na tangi sa whaulu. O le mafu anga leo ua whapenao na tangi ai luma o le whaamasnonga. I se tino i tupe tasi ma le vanu miliona tala e te tongi na atu ia te ia. O le sa avea ma lo i sili o le mango taluai a toai malesa avea mapale mia o le malo i tausanga o tele. A toai malesa avea foi. Ma komsina o matanga wenga o leo leo. O ila tau nei o nisi o lo whapenao na a fia i le nei tangi. E lo mai le luma le whamasnonga maua lunga le aso la whapenao na whafonga i nai le nei mta aupo. Ti ane leo ua whaamao lia le whaulu ai leo le tangi le nei foi tamali e whaasanga ia i lato. Mai le matanga wenga o leo leo. Ua whamaunia mai le suka masina o le matanga luenga leo leo pa liki Mona Lisa te aketi e whapea. Ua luma nei o le matanga luenga i le paenga susu e whapitoa. Le mata upe peo na tua i ai se li i whaifi au. Ua whapea na ona mōlia. Ona o le whainga whaamanosi lea i se tene titi se funu ma le lima tausanga. O le nei whaala lawe tu mai na tulai mai i le lua bai aso taluai. I se awhianga ma le motu tele sa la whai. E leo mai leo whapenao na whailoa e matanga luenga leo leo. Ia le suafo le whaifi au ato e male e kanesia. E leo whaifo i ona whailoa e matanga luenga leo leo. Le awhio angantula i mai le whaalawe ona onisi o puipuinga manisio a iainga. Pita iane, o whaamao lia mai le suko masino leo leo. Wa i luma nei o le matanga luenga, i luma le tula whono, le nei mata upu. Ma ua fo i whamatalanga, ua whapenao na whaia se whai unga le awhio anga le tula i mai le whaalawe. Ua whapenao te tanga e le whea ngainga pe ua te ai le whaifi au. Tu sai ma le maamtanga sa whapenao na osi le baha ma le awhio anga.
Ispepo fa mtalanga o fa pena na ta uai o le te titi sful ma lima ta usanga lena fia o fa pena o nei lalo baba ainga ale to manga mo e po tia. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le nei fo iaso. Pa poponga le aswa tai au de lo fo le tua ai fa so fuaya.